yāshokabing kavang. Khili vaishi khili ngachihao. Ithumwui chief guest na apam hili rāshunghaira, chieina yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda chief guest li ngarokkhuisa. Yarui saikorali ringkaphā Luita Phanit, Luta Panatwui salam khami eina ngasoda, aja second day of Luta Panat cum fourth Hamlei Panat, 29 January 2024, second day hili rāngarummi kahai nathum saikorali ringkaphā salam midalei. Yarui saikorana khayākashi eina kapammilu. Khayāshi kapaiya ajawui chief guest, Kuira Jubilate Kazingmei Program Director VVD Ukhrul, kala special guest sāmida khalei Kuirumla Emins Angela, social worker. Emins Philathing Angela, social worker. Nathumna Lori kachuwui Luta Panat kala Hamlei Festival hili rāzangkhamiwui vang ithumwui ningyāng khaung kala Lori saikorawui ningkashi phongshokdalei. Ithumna program hi mahaophokranglakha, ajawui program kashu eina chitheimili, aja hi cultural program leida khaleina. Ithumna aja awo ayiwui ngashan kala awo ayina sāchithei kahai kala ithumli haimi kahai kasā ngashan chi ithumna aja enact sākida leidalei, showcase sākida leidalei, chieina nathumna witness sāmikida rāzangmi kahai nathum saikorali ningkashi phongshokdalei. Ajawui program hithāda leidalei, opening hymn KKL number 564, opening prayer hi ishiwui khangachei kateokha khuirādalei, ishiwui Lori Kachu Baptist Church wui Pastor hi masākapai ot leida awui mahut Reverend M Luiramna atam khuimira, kala introduction and presentation hi Doctor Solei Luiram, convener Luta Panat cum Fourth Hamlei Festival, ana khuimira. Chiwui thili speech hi ishiwui special guest na khuimira, special appearance hi Ngathingpam Tangva, ana O Lori kaji laa hi present sāmira. Chiwui thili speech, chief guest, chiwui thili special performance ithumna Ngathingpam Tangvawui eina Leikashi Khara kaji hi khanganā samphangluira. Chiwui thili ithumna achiwui mataimeithui kaji cultural competition, folk dance kala folk song, hampai kasem kala tug of war hi, hiwui atam hi leira. Chiwui thili declaration of result and prize distribution hi leira. Kala chiwui thili vote of thanks hi Somi Sharon na atam khuimira. Kala ngachang khavai laana KKL number 152 hi sāngarumra, kala closing prayer hi Arei Sharon china khangachanga program ngasāra. Ara program hi haophokpaimei khavai aruina nganingkāda KKL number 564 hi kasā miserse. Rālu, rālu, rālu. Rālu, khip, rālu. Guitar, kadam, khilada. 5, 6. Ha. Jishu. Jishuna runmihaira. Haira. Ngaphum kasā morei eina yamshok haira. Asi amik lama seini. 564. Iwui vang runmi kahai leiman chi i marunrang. Iwui leiman hupta Jishuna runhaira. Jishuna runhaira, leiman saikora mihaira. Nawui iwui vang thimihaira. Runmihaira iwui leiman saikora chi Jishuna. Leiman saikora. Ara haophok khavai seihā hi Reverend M Luiramna atam hi kharā khuimira. Kathara Varivara, Lori Luita Phanit atam khuirā khamiya Proho Varivara. Kala Luita Phanit hili chief guest sāda thanrā khamiya Proho Varivara, hili kazanga participant katongali khuirā khamiya Proho Varivara, nali ningshi. Phanit hi peida chingri hai ngasakmilu. Kala phanit hi zatda khalei hiwui eina thuilaga, kakup eina tangda nana chingri eina haophokda, chingri eina kup ngasakmilu. Ithumli nganao khamiya leikashiya Varivara. Varivarawui naomayara Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Reverend M Luiramli ningkashi kachungkha mida lei, ana yaruikhon sāda Varivarawui sokhami ngakao khamiwui vang. Ara introduction and presentation hi Khuiru Doctor Solei Luiram, convener Luta Panatli atam midalei. Yarui saikorali, ajawui program pung 11 li hāngngai kasānei, kha ram katāwui eina khaung sāthuihaida, teomeikha huihaira chiwui vang kapheomilu. Kakhane sāda aruiwui haophok laa chi lumlāk eina sāhaira. Hi in charge akha khaleinei. Hili choir mong eina kālaga sāki kajinei. Amung thuda hikathā rāshokhainei chiwui vangla pheomilu. Aja hi ringphālāka. Okathuiwui yuishat yangshat, masi masā, makaphā, kayākha yuishat yangshat leisālala, khararchan kayākha rāshokhainei. Chithāsai jilala, program hi maphung phāmei khavai da, aja arui ngathor ithumwui chief guest, Ojā Chuplet Kazingmei, Program Director VVT, ithumli rāngarummida, Ojāli ringkaphā welcome kasā eina ngasoda ningkashila tarākha midalei, ramwui machākhangarok khikha leisālala, rākatommida ram chingri eina okthuithei khavai rākhami chiwui vang ningshilāk haira kaji hi Ojāli welcome kasā eina ngasoda hāngngaidalei. Chieina atam mazangkhavai Ojāli, ishi Longpi, Lori Luta, cum Fort Hampai Phanit, hiwui shong eina ringkaphā leikashi kachithei sāda pangrannao teokha mingaidalei. Ojāna ningkashi eina kakhuimilu. Machādalu. Akot sāda. Ha, akot thusā talvai. Aramna shanlak. Chieina ngasoda ningshilāk haira. Chieina ngasoda Ojā Chupletwui apreivala Longpi Phanit hili ithumli ringphārum khavai ala rāngarummidalei. Alila pangrannao leikashiwui pangrannao teomeikha sāngaidalei, Ojā ma'amna kakhuimilu. Chānao. Longpiwui Luira Phanitli chā masangkha fine tai. Ala samphanglaga rālamo. Cho, ningshihaira. Iwui thili ajawui special guest, guest of honour Thingreiphi President Tangkhul Shinarong amrara thura, kha thālala, awui mahut, ali mataimeikharda ithumwuili rāngarummidalei, Emins Philathing, social worker, a khamasomnaonei, Longpi Phanit hili a rāngarummida ringphālāka, ningshilāk haira nali leikashiwui welcome sāda, nalila pangrannao teonao mingaidalei, kakhuimilu. Ningshihaira. Ningshihaira. Special guest shongva rot kahainei, ningshilāk haira kaji hi phongkashok sāda arui Ojā Chuplet awui naongalāva khanila rādalei, akhashida chakmai kachithei sāda khanganingmilu, ningshilākra. Thāda khanganingmilu. Amai, nganingmilu jine. Yarui katongana pāng kaphemisa. Ningshilāk haira. Hili ramwui khararnaobingla tarākha zangdalei, avavali introduce masālala, atam mazangkhavai. Hili Christian Home SDO Tamenglong haida. Ala ithum hiwui alungli zangpamdalei, ala ara chili pamdalei, khanganingmilu, ningshinara. Yarui katongana pāng kaphemisa. Hili pamlaga a chong tāluikahaine, thāda ava khanini shong zatpai. Ava Hanlangla sāpai, Longpila sāpai. Hengsoda aja hi, ajawui program hiva cultural program ngasāki kajina. Hili ngahān sāki kaji hi hampai kasem. Thakmeithuida kasempa, mathāmeithuida kasempa chiwui khangahān sāra. Kakhaneli haola pheizak khangahān Tangwai sāin sāra. Kakathumali kharu khanghun pa chila Tangwai sāin sāra. Hi kathum hi sāki kajina. Hi kasā hili ringphāmei khavai, mathāmeida ithumna ngashan hi sāda lei kaji hi, okathui achikun mati vāshungda chithei khavaida, ishiwuili rāngarummida khalei hi, media person YouTube li arui hi, nathum kasā eina ningai horlaga pamlu. Katonga horserki kajina. Nathumwui azak hi arui live eina zatda khaleina. Chiwui eina ashiwui team li ringkaphā ningkashi tarākha phongshokda lei. Chimang maningla, kashok kazang hi thang kachida news li zatda khaleina. Hili Mungchan, Tenosan ashi team katonga hili rāngarummida lei. Chieina, zimiksho hi mapung phālāk eina sākhavai, ithum hi, aja hi, khipākha yaoya kahai masāla, aruila pa ayarli pamda khalei nathumla kazang mihaolu hili ngarumda katonga pamsersa. Chi chi hāngkhangaina. Hili ashama ngayā, chi eina ngasoda ngayā shongla concert entertainment sāki kajina. Artist bingla ungngaira, sound system la ungngaira, mathāda lei sound system la, ina arui hi matui mamānda ila laa sāngai kahaina sāngatva. Kha chi ashama ngayā sānaosa. Ishiwui, athum mang maningla ishiwui local artist la tarākha lei pampamda leiya, Sojihan Long, Taijikas Long, tarākha leida khaleina. Chieina ashama ngayāva ishi lumlai, lumlao thaiki kajina. Chimang maningla ishiwui chi Ngathingpam kaji hila rāluihaira. Alila ningkashi tarākha mingaida leiya, Ngathingpamli khangateibing chi ashama minaoki kha Ngathingpam arui nga hili ngarumhaokida, ali ishiwui ringkaphā leikashi sāda ali pāngranao akha mingaida lei, Ngathingpam nana hi stage li kakakhuimilu. Wait, hamlo wait. Ha. Ai, ani vele se ta han pham de ruo. Cho, cho, ningshihailo. Cho, ningshihaira, atam mazangkhavai, moderator na mathang mathang zāmihaora, ningshihaira. Ningshilāk haira, Doctor Solei Luiram, convener li. Aruiva, special appearance hi Ngathingpam Tangvawui eina khanganā samphangsei. Ngathingpam Tangva, nali atam mida lei. Hello, Lori. Lori Ruta kariva rangyam chapti ai. Rangyaosei Lori Ruta. La ina ticket midei. Saktinao katongana sanramsei. La hu katarunei, achun shāda first dedicate kasānei hu. Saikora latluishitda apāng panglāk eina kaphemisa. Chi Ngathingbam Tangvana, phaolāk kahaiya singer, a well celebrated and well known singer from Longpi Khullen. Let us all once again thank him and give him a round of applause. Apāng panglāk eina kaphemiluishitsa. Ithumwui special guest na atam khuiranglaga kachishat kashikha sāuke. Ithumwui Luira Phanitwui committee kala volunteers bingna Luira Phanitwui identity sāda badge semhaida lei, chieina arui volunteers bingna yorra sāra, chieina yarui nathum saikorana laolāk eina kasangmilu. Ara ithumwui khayāshi kapaiya special guest Kuirumla Emins Angela li atam mida lei. Khayāshi kapaiya program singkāmida khaleiya program committee wui convener, ram hiwui kathānabing, kala ishiwui khayāshi pailāk kahaiya chief guest, Ojā Jubilet Kazingmei, Program Director, VVT Ukhrul. Rāzangkahaiya khararnao, yaron ngalā, ava ngarā, naoshinao khararnao mateila, iwui ringkaphā salam, ningyāng khaung chitheiluishitda leiya. Khari sāda iwui aming hi program li Emins Angela da zangluida lei, iwui amingna Emins Philathing kahona. Ishi program kasem atamli Facebook pali ipāna Emins Angela da pronounce kasāna kha iram tui eina Angela da kahona. Iwui create kasā pānava Angela chiva iram tui eina kasang kasā kha pronounce kasāliva Angela da kashok kasāna. Da ningshihaira, aja aming chi ayurpaida Facebook wuila, kachangkhatwuila, yaruili theingasakhai vang i chiwui thāda privilege samkaphangwui vang ringphālāka. Ila Khamasom Khayāngkhowui einana. Ithum nganuilaga Luira Phanit hi maholāk eina khamayon chi phaningunga. Kha atam rāmamanlaga ishiwui Luira Phanitwui, iram mang machimana, khu katei kateiwui hi yangvā kajiva, ishi Raphei maningla, ishi Raphei pāna mathāmeida khamayon thāda theiya. Katei khu mamayonna kajipa maningmana kha machu shok khangasak hi ishi Rapheinaona da shānkhui iva. Rapheiwui ngachailila Longpi hiva phao kachangkhat kajina. Chieina hili rāngaisera kajina. Yaothui rāngaisera mibing. I aja hili rāda khalei hi iwui vangva khamahai, ringkaphā, iwui vangva opportunity akhana da shānkhuiya i. Imang machimana, aja sir Ameihom, aramla Luira Phanit sāda khaleina. Aramla chihoilaga Longpili rātāhaina jila. Thākha Longpiwui Luira Phanit hi kayākha lumlaoda leira, mahoda leira kaji chi imagine sāyanglu, machukyanglu jina. Ina interaction kasā atam chitharan, khu kaikhava, naramva Luira Phanit mamayonmala da, ishi Raphei makhaning chang, ina interact kasā atam marak marakli samphangai. Kha athumna hāngai, mayonna. Ina thākha naramva, nathumwui ramva, kathāmeida mayon to chieina, volleyball, football ngareowa da hāngai. Da hi Luira Phanitwui, ishiwui culture hi ara shimān mamānphok haira kajiwui kakhalatna. Iwui hāngkhangai pava, Rapheiwui ngachailila, ara Longpiwui hi, hina machu shokmeithuida theida lei, katei khuva kathākhala, kathālala phaomeithui kajiva, ishi Longpi hi ungdai, ungdai da leida khaleina. Chieina iwui shong eina hāngkhangai pava, mashimānhaisei. Kum kachida khokkha sālaga, machu shokkhangai shok, kum kathara shokkhangai shoklaga, mayonkhavai mapung phālaga, yarui katongana katomlaga, khokkha sālaga, phanit hi celebrate, phanit hi mayon ngasakngaiya. Iwui hāngkahai kala iwui ina matuishokkahai iwui opinion li mamayākhangai zangda leikha kapheomilu, kha iva iwui wuklung eina malung ringlaga, Raphainao akha sāda, mashimān ngasakhaisei kaji hi, khawui rot khamarat, machākapai leisālala chi malaihailaga, khokkha eina kum kachida mayonkhavai hi, ramkhongnai akha sāda, kala Raphei akha sāda iwui request na da kaphaningmilu. Thank you so much. Ishiwui khayāshi kapaiya. Ina miss out sākahai leida leiya. Iwui, achiwui Raphei arui, khikha. Aruiwui Luira Phanit, arui Longpiwui Luira Phanit hi hiyākha ringphāya kaji chitheisei da, ishiwui Somsaiwui 10th Sector Commander wui, ishiwui, iwui ngasotnao Brigadier lila ina ho jina, Mister Shinde li yang. Ta ungsei jingrok haina, achon thangva, date 26 marāranglagava athumwui Republic Day wui program wui vang eina confirm masāpaila. Kha aya evening li ngazin shong, kha huida chihorra sai ili message yang i commitment leihaowa da. Aja ala hi target sāla yaothuida langsei da khikha kahaina. Kha ringphālāka iwui ngasotnao, Riyarmi ala, khikha Riyarmi Konghar ya, ala Chingjaroiwui eina ili ngayurlaga tāda lei, Longpiwui ringkaphā Luira Phanit hi, Chingjaroinala, Khamasomnala, Halangnala, Lungharnala, katongana pailaga witness sāra da rātākahaina. Ringphāmeilu. Ithumwui khayāshi kapaiya special guest Khuirumla Emins Philathing Angelali ningkashi kachungkha mida lei. Nana social worker akha sāda yaruili nana ithum Loriwui kala Longpiwui khamathā yarui saikorali nana kazat kakar kachida hāngchitheimilu, chili lāngda nawui kasā ayavali Varena somida khamahaiya kala ringkaphā mirin ngasāranu. Ara ithumna special performance Ngathingpam Tangvawui eina Leikashi Khara kaji laa hi nganāluishitsa. Nang shi.